Awenochi Aruba ta bini hunto pa duna reconocimento na un manera hopi special na ciudadanonan hoben di nos pais cu den arte, den cultura, den deporte, den escritatura, literatura, den tur aspecto di bida ta demostrá korashi, ta demostrá determinashon i ta demostrá mas ku tur ku ora bo pone bo kurason na algu i bo determiná den dje, bo ta logra. I pa hopi di nos hóbennan, nos tin mester di idealnan asina pa nos por haña Foral den e añanan ku nos ta hóben, un lus, un inspirashon kon pa kana mihó i kon pa alkansá nos propio metanan i pa nunka pensa ku un meta por ta inalkansable pa un persona ku pone su kurason na dje. E role modelnan aki a demostrá ku kiko bo pone bo kurason na dje bo por logra I nan meresé nos apoyo. Nos tur tabata tin e edat difísil kaminda ku tin asina hopi kos ta distriaí nos, ku ta kita nos atenshon por ta di e kaminda rekto pa kana, di e iluminashonnan korekto ku nos Kreador i nos mayornan ta purba lanta nos kuné. I hopi bes por ta e palabra di un mayor ta sona manera e ta, palabra di un mayor ku na sierto edat nos gusta desviá for di dje. Ami mes no tabata otro. I dor di esei nos ta siña tambe ku ora nos por tin un ehèmpel mas hóben den nos bida, un persona ku nos por relatá na dje pasobra e no ta muchu mas grandi ku nos, El a lanta den e mesun bario ku nos, el a biba ku e mesun difikultatnan ku nos, el a konosé e mesun eksperensianan por ta difísil ku nos a konosé, i tòg el a triunfá. Hóbennan asina i tur otro ku nos a rekonosé den e Weekly Planner aki ta un inspirashon. Nan ta un muestra ku ora bo pone algu den bo mente, bo ta logra. Aruba no por ta mas orguyoso cu tin hobennan asina talentoso. Hobennan cu a kibra record. Hóbennan ku a triunfá na Aruba i internashonalmente. Hóbennan ku tur dia ta marka paso ku nos lo a pensa ku den un isla chikitu asina nos lo no por tabatin talentonan ku logronan asina grandi. Danki ku bosonan ta asina un ehèmpel pa nos komunidat, pa otro hóbennan i nos ke bisa boso awenochi ku e Weekly Planner aki nos a mira boso. Nos ke rekonosé boso i nos ke duna boso empuhe pa sigui padilanti i sigui ta nos role model. Masha danki, ku Dios por bendishoná nos role modelnan, nan mayornan i tur nan amigunan. Hopi danki, hopi éksito!